Pathen in Hezekiah natna adamsah a, ahinkho jong ajop be peh kit thusim ihin sei diu hin, Pathen thu hin ngaiho jouse nabonchauvin kahin lem uve. Tuni a ihin sei diu hi, Lengte nina bung 20 chang 1 a kona chang 6 sung ahi. Ahile tuning hin nangma hi nahinkho hi thi ding hitale, hilouva ahile nahinkho hi nathi ding nikho hi kitep peh tale chun, kum khat nadam ding hitale, hilouva ahile lha khat ham nadam ding hitale, nathi ding nikho hi kihet le chun hinkho iti namang dem? Mi jouse thi tho ding da chu, hinkho hi kadei dei in mang katin tin, juphol in na um in, gutchan, nopchon in na um dem? Ahilouva ahile, Pathen koma kache teitei ngai e, kapenthah teitei ngai e tin, hinkho theng namang in, nahinkho akikhel dem? Hezekiah chu adammo tan, thi dingin aum tan, ahivangin ahinkho ahung kiledoh kit in, Pathen in ahinkho hi kum 15 ajop be peh kit e ti thusim imu uvin. Hiche chu tuning a hi eiho hinkho a ikila uva ihin sei diu ahi. Hezekiah chu adammo tan, Isaiah themgao chun Hezekiah koma chun, nathi ding hitan, na insung semtup tan, agatipeh in ahi. Ahile, Hezekiah chu nasatah in ataovin, Pathen koma kapum in ataovin, Pathen, ipi dinga kahinkho nalah agot hitam? Hinkho thenglou bon kimang louva, chonset bon kibol louva, nadinga kitahtah hinkho kaman a, ipi dinga kahinkho hi nalah jeng got hitam tin ahung tao tan ahi. Pathen koma Hezekiah hi ataova hi, ipi dinga ama achonphat thu asei a, thilpha bol thu asei a, phatecha ataova, kiseipha ham? Akiseipha ahipon, ama hi michonpha, mipha, kitahtah hinkho mang, Pathen lungdei a hinkho mang ahi ding chu tahsan um in ahi. Ahile hibanga mi kitah miphapa chu Pathen koma phatecha atao phat chun, Isaiah themgao jong chun leng inpi chu akhel man poi akitin ahi. Isaiah themgao chun leng inpi akhel man pon, Pathen in ahin kihoupi kit in, Isaiah themgao pa kom chun, Hezekiah koma che kit in lang, nathi ding thu kasei vang chun, nataona kahe in, nataona kasang in, nahinkho hi kajop be peh kit ding nahin, kum 15 kajop be peh kit ding nahi, tin agatin, agasei tan ahi. Leng Hezekiah lungna chimsetna ataova, kapuma ataova chun Pathen in ataona asang tan, ahinkho ajop be peh kit tan ahi. Mi kitahtah ahi jeh chun Hezekiah taona hi Pathen in asang in, leng inpi jong akhel man pon, Hezekiah taona chu Pathen in asang in, Isaiah themgao jong chu ahung kile kit in, gangchel in ahung seipeh kit in, Pathen thu hi igel a ahile, achate taona chu ngailhi jing Pathen chu ahin. Hezekiah jong hi kitahtah hinkho mang mi ahi jeh a chu, Pathen koma chu kitahtah a aumdan thu ho asei a, lungna chimsetna atao phat chun, Pathen chun ataona asang in, akum kum 15 ajop be peh kit in ahi. Athi ding hita a, athi ding nikho hita a, Pathen in kum 15 ajop be peh kit chu igel a ahile, Pathen chun bolmo anei pon ahi. Hezekiah dinga jong chun kipa umtah inte. Pathen in thil bolmo anei pon, Hezekiah hinkho chu kum 15 ajop peh in, hichea chu Hezekiah chun ipi abol ta em ti ahile, ama chun ahinkho sunga chu nomtah in Pathen avahchoi in, achate toh a insung mite chutoh Pathen avahchoi in, houin in Pathen houin sung chun Pathen avahchoi in nomtah in tichun aum jiuvin, thil dang bol behseh louvin Pathen vahchoinan hinkho amang tai, akitin ahi. Leng Hezekiah hi la sem them khat, ahilouva ahile music jong them khat ahin. Ama la sem jong hi tamtah Bible in akisun ahi. Nang jong thi ding dinmun um in lang, na damdoh kit hita hen lang hile, itobang na um dem? Hezekiah bang hin nomtah in Pathen navahchoi in, na insung mite toh hinkho namang tadem? Ahilouva ahile chonsetna hinkho namang kit in, nahaimil kit in hinkho namang dem? Amavang hin kum 15 sung hin Pathen avahchoi in, a insung mite toh Pathen ahou jiuvin, kitup kei in amang jingin ahi, hinkho phatthei kei jin amangin ahi. Hiche lai sunga, anatna lai sunga chu, Assyria mite jong chun Jerusalem jong chu akulpi chu aumkim laitah u ahin. Hezekiah ataova Pathen in ahinkho adamdohsah kit chun, Hezekiah insung mite lele ding jong hilouvin, Israel mite dingin jong damna ahin. Assyria miten ahin umkim vel u jong chu Pathen in hichea kon jong chun ahuhdoh in, Hezekiah jong adamsah in, amaho jong ajopi in, Israel te jong lungmong in aum tauve tin akisun in ahi. Pathen in ithum khel un eipe jiuve. Ama thu ingai jouva, ama jal a kitah tah hinkho iman nauva ahile, Pathen in itaonau asang jin, ithum khel un jong eipe jiuve. Solomon jong chun chihna athum vangin haona jong ape be e. Hijeh chun eihon kitah tah hinkho iman uva ahile, Hezekiah banga hi eipeh diu. Phatthei kei a hinkho iman uva ahile, Solomon banga jong vang eiboh thei u, Hezekiah banga jong vang eiboh thei u, Samson banga jong vang eiboh thei u. Hitobanga hi Pathen jal a hi hinkho hi phatthei kei a iman uva, ama a hi kitulut uva ahile, eiho hinkho jong Hezekiah hinkho bang bang chu himo ahipoi ti chu tuninga ihin sei u ahin. Taonan thil akhel thei ji. Pathen in bolmo aneipoi. Kitah tah a hinkho naman ahile, Pathen in nataona chu asan ding ahi. Pathen in navelhi jingin, eivelhi jingun, ikitah nau jong avelhi jingin, ikitah lou nau jong avelhi jingin, ithilbol khel u neocha jong ahaipoi, isamjang u neocha hijongle ahe in, isamjang ho jouse jong asimin, isunglam ho jouse jong ave in, amu jingin, Pathen dinga hai imacha akisel thei umpon, ama jal a hinkho iman u ahi ti jong kihet u hitin, Pathen in eiho hi eivelhi jingun, thilbol khel neocha inei jouva hijongle aman eimu jingun ahi. Chujeh a chu kitah tah a hinkho iman uva, ama jal a hi hinkho phatthei kei a iman uva, ikipeh theng uva, ama a ikitulut uva, hinkho iman uva ahile itaonau jong asan ding ahi. Ahinla chonsetna in hinkho mangin lang, jou tengle taonan mangin lang, kisih in lang, ajing tengle chonse kit in lang, akit teng tao kit in lang, kisih kit in lang, chonse kit in lang hile chun, nang dinga chu Pathen chu apha pha jeng dem ti jong chu gel thei ahi. Chonse jongle chun nangaidam ding chu ahi nai, hijongle Pathen mit a chu nahinkho chu kitup sel a naman a, phatthei kei a hinkho naman a, thengsel a ama mit a nolna bei nahi jeh a, ama lung nahol a ahile Pathen in nangma taona chu midang taona sanga jong asan ding tahsan umin ahi. Hiche jeh a chu Hezekiah banga chu eihon jong kitahna le kineosahna hinkho iman uva, phatthei kei a hinkho hi iman diu pha ahi. Hiche jeh chun Pathen hin kipen lang, nahinkhon ama hi juijin lang, hinkho hi phatthei kei jin mangin lang, ama vet thei jin umin lang, Pathen in nahinkho chu namu jing ahi jeh chun, nangin jong kitah tah in hinkho mangin lang hijongle, hile chun, ama dinga chu lunglhai umtah hiding ahin, nataona jong asan ding ahin, nalunggimna jouse jong ama koma nalhut thei, nathilbol theilou ho jong ama koma nalhut thei, nalungnatna ho hen lang, ilunggimnau hen lang, ipi hijongle, thi ding hinkho hita jongle, Pathen in eihuhdoh thei jun, ahilou ahile natna nasatah in na jongleu hen Pathen in eihuhdoh thei jun. Hijeh chun eihon jong Hezekiah taona asan a kon chun mudoh thei jin umin, ama jong kitah tah a hinkho mang ahi jeh chun, athilbol khel lou jeh chun, Hezekiah chu Ataova chun Pathen in asangin, ahinkho jong kum 15 ajop peh be in, aban le ama taokhel in jong Assyria mite Jerusalem um kimvel ho jong ajo peh kit in, ahinkho chu nomtah in, nasatah in, kikhelna um in, damna um in, ahinkho chu kipah tah in amang kit in, a insung mite toh nomtah in hinkho amang in Pathen avahchoi kit ui ti chu imu uvin. Hiche jeh chun eihon jong hinkho hi kitah tah in hinkho mang u hitin, Pathen mu thei dol in kilhitheng u hitin, ilunggim nau hen lang, inat nau hen lang, ilhaset nau jongle ama koma lhut u hitin, ama kom hin itao teng le lungna chimset in tao u hitin, Pathen dingin kipetheng u hitin, ama mit a nolna bei in um leu hen, idei dei u jong ikithum thei u, ilunggim teng u jongle ama koma ilhut thei u, itao nau eisanpeh diu, ilunggim nau, inat nau, thil igentheina ho jouse Pathen in abonchan akhel thei je. Hiche jeh a chu Pathen komin kipetheng u hitin, ama ding hin kitulut jing u hite. Ama ding hin kipetheng u hitin, phatecha in thengsel in Pathen vet thei dol in hinkho mang u hite ti chu tuni a ikitem nau ahin, Pathen thu hin ithusei doh ho chu athuneipan ibonchauva dingin phatthei eiboh peh tauhen.